asa hudok ma tung dibolokon de bata do bangsona dau mai ai halak Israel do nangau pinopang ni si Abraham maga Benjamin. Dato dibolokon de bata bangsona naung tinadana hian naso diboto hamudo na didokna disurat na tengok tu si dia uju dia luhoni bana Israel tu de bata ai nin nama ale Tuhan di pusana sida do di pusana sida kapan nuki mi di lohai akalanggatan mi sasada au nama na tading jala doho doho sakuri sakabina sida dia ma di dok soara na roto ibana huhirao do diau 7.000 halak akan da sumoba de bata baali maingpe adong do pasi-pasi manghuton pamiluton asini roha alai molo binaini asini roha dang besian pagulaun aut unangi dang beguaroni asini roha asadia nama dang jupang bakso Israel na niluluan ni rohana ulan akan na pinilit do na daputan di pajogal do rohani na asing o baktu na tersurati go disadariodo dilonde bata tubuna sida to dinajerem Lord mata naso jadi magdida rodi pinggo naso jadi magbinege jala didoksi daud do segabe jogong jala jaring ma meja nasida bain pagasipan jala bain pamaloson dinasida dipaholom mata nasida asa unang magdida jala dipabukuk matanggung nasida toktong ondo na hudok naing tinggang do nasida umbay na taktuktuk daw may pangalau siya nasida do gabe haluaan di halak pagbegu ang giatung manggiburu nasida disi alai molo pangalau siya nasida macadihon pagsaulian di portibion jala hahurangan nasida macion hamurao ni pagbegu lambe hama habobongo ni nasida sutina Tuhamu akasi PDB guru hatakon ala apostel tu si PDB guru au sangat do hue tong tohonaki agia tung mangiburu hubai no ngaku sa sibuk lau paluau nang gode basian nasida ai molo sa pagdenganan di portibion ina molongi nasida la gabe songon hanguluan sian na mate mai ia dung saut nasida jakon alai molo badia patu monaani badia ma nang na niudi cala molo badia ugatna badia ma nang akadakana tutu de bagatingna dirapikon asa ho tasubadisi atik pe hau jarak harangan hiakko gabe partohap doho di ugat doho di miak ni hau jarak hudai nunga unang maatong gicanggo ham magadopon akara tinggi alaya gicanggo ham hingon ma dada ho mangusung ugati niusung ni doho dohonon muma dirapiko doga tinggi asau disumbato tusi tutu bai ala sopoksia nasida umbai na dirapikon alai sian hapoksia nido ubai na congcoko una magicanggo ham mabiyak matahe alai molo so di ola ni debata akarat tikian dang ola nana nang ho otpe bereng ma basa di debata do horas to ibana magalohon akan naung tinggangi basa do magadapon ho anggo mia ko di bagasan habasauna ia soi tabaona do nako nasida pe molo masuk boksia subatono do magogo do debata manuk batu nasida muse Asian hau jarak haranga kia ko tirapikon kabis subat toko magalohon bakora tu hau jarak huta dalam tasubatosa manasida lau pasuakon tu hau jarak kian asa unang hapis taran muna pangasa honon muna ale yakadongan naing ma dirohaku poto onna poto muna hasimo onon nang songgop do nang songgop do colo hatta untuk bangsa Israel pai batu pum masuk halak si PDB kui jalai do gabe dalan asabaluas sadok bangsa Israel hombak tunatas surat nago masian sion si balua taparon nama hajahat sian Jakob
Jalaon mapadaku tuhot nasida modurung hubuat akka dosa nasida asa magningot bagitan na uli busu do nasida alahamu alai mangihutun pamiliton ni aka haholongan do nasida ala aka opui ai dang dipatai silehonon na nang pajowan nai ay najolo dang siolo di batahamu si pidebiku kabeta bota nasinigo hamu alanggonuaing hinohon ni naso mangoloi nasida Israel songonima nasida nang pangaloi nasida sonari anggiat sia-sian nang nasida musengani hinohon ni asinigohana na Tuhamu hinohon ni asinigohana Tuhamui ai naung di pasah de patado saluhutna do kohana so mangoloi as-asian na muse saluhutna bagas na atong hamokaon habis takan do pagpinoto wani debata nasu hasikatan do akau humna jalan nasau habokasan do akadalan na ise dongubo togo hani tuhani ise manutu ibana ise mangalion bakcolo tu ibana asa dibalas tusi asian ibana dosa luhut nago agite ibana jalan mahapatia tu ibana dosa sudenai ibana mahasangapon saleleng-leleng na amin.